nimumvira Imana. Imana ishimwe. Gatatu, nimwahora mugendera mu mabwirizwa yanje, mukitondera ivyagezwe vyanje, mukavyumvira, nuko nanje nzogenda mbarekurira imvura mu bihe vyayo, n'igihugu kizogenda cibuka ivyimburo vyaco, n'ibiti vyo mu ndimiro bizokwama bitengengere. Amen. Amen. Icenda. Soma ku munani n'icenda. Ego. Batanu muri mwebwe bazokinagiza ijana, n'ijana muri mwebwe bazokinagiza 10,000. Abansi banyu bazohindikiranywa n'inkota imbere yanyu. Icenda, nzokwama bashize ku mutima, mbarondore, mbagwize, nkomeze isezerano ryanje namwe. Amen. Amen. Ukomere amashyi. Niri jambo ni neno nagomba ko dusangira. Nataka Jambo ririmo rikuru neno kuliko nani niryo kumvira la kutii. Hano twumvise ngo hapa tumesikia hivi ibyiza bizoba ku Israeli mema yatakuwa juu ya Israeli nibumvira kama wakitii Imana, wakimtii Mungu. Uyu mwanya hii wakati novuga ngo ni byiza ndiza sema ni mema bizoba kuba ari hano ni mazuri yatakuwa watu nibumvira Imana wakimtii Mungu. ibyiza mema ubundi iyo umuntu yumviye kama mtu akitii hari byiza bimubako, ana mema yanamfuata. kumvira Imana, kumtii Mungu. Imana ishimwe. Bwana asifiwe. Ntugomba ibitangaza bikomeye. Kama unataka miujiza ya ajabu, ntugomba gukoreshwa ibitangaza. kama unataka utendeshwe miujiza, ntugomba gushika kure. kama unataka ufike mbali, ntugomba kuba mwisi. kama unataka ulimwenguni uri gihangange, uwe mtu wa ajabu mwisi no mwijuru, duniani na mbinguni, usabwa kumvira Imana. inaomba umtii Mungu. Haleluya. Amen. Biblia ni mumvira. Biblia inasema mkitii. Ni mumvira. Ni mkitii. Kumvira. Kutii. Jambo kumvira ni kitu gikomeye. Jambo neno la kutii ni neno kubwa. Iyo mumvira Imana, kama ukimtii Mungu na kitu kitashoboka. hakuna kitu kisichowezekana. Iyo mumvira Imana, kama ukimtii Mungu nta musozi utosenyuka. hakuna mlima hawezi kubomolewa. Si wewe, si wewe ubariwe muboneka gusa. si wewe unaonekana, achawe bekimana muri wewe. unaonekana Mungu ndani mwako. Ijambo ryo kumvira, neno la kutii. tunabona abantu bayasibumvira, tuna watu wengi waliotii. Mimi nangafanyaka mfano wa kuonekana kama watoto watano. Panakuwa na mtoto mmoja wa kutii mwenye kutii sana. Huyo mtoto anaweza maliza vitu vyako vyote. Kweli si kweli? Yeye anajichagulisha tu. Tena mtoto anayetii akifanya kosa uipatia samani. Unaona tu ni kawaida tu. umugore ujyana umugore w'uwo muntu, Huyo ni mke wa huyo baba. yarashoboye gufungura munda bimeze neza, Chakula chakula tumboni ni sawa. umugore aje ku munsi w'ejo Ukimwangalia kwa jana yarasangutse asigara n'igufa gusa. alikuwa amebakia na mfupa tu. Nababonye Hata walimuona unamuravye na magufa, tazama ni kama mfupa. yaje atashobora gutamba, Hakuweza hata kutembea. agwaye kanseri, Anaugua kansa. munda inda yavyimvye, Tumbo limefika. umenya ni Victoria, Nafikiri ni uterekani kwa pale. turamusengera, Tukamwombea. tuweze gusenga, Kumaliza kuomba. pamoja tutembagenda, Kama tembea. ipona taraita, atanatembera, Akatembea. atashe n'amaguru, Alienda na alijitembelea. mundu umugore wiwe Yule mke wake yavuze ngo yaraye neza, alisema amelala vizuri. yanda imeze gutema da Tumbo liko je. yaraye neza, yaramutse neza, n'umuyabuze amafaranga yo kumuzana arayaje gusenga, Za kumleta angekuja kuomba. ariko Imana irahaye cyane nawe Imana irashoboye cyane gishoboye, Imana irakomeye cyane bikomeye. Haleluya. Baramubwiye ati Mwambianga hivi. wewe nta gukira genda urindire Hakuna kupona
ugonjwa. ariko yaraye neza. Lakini amelala vizuri. Kasera mulabazo barapima. Sasa tumboni wazungu wamepima. Yaronze. Amekunda. Ejo yavyo biriko biramuja. Hapo amekuja. Ndahuzu y'umuriro. Tumboni panachamo. Ataha. Akarudi. Atakintu kimuja. Kuna kitu kakumumiza. Munda kabintu bimuja. Ni sawa. Umuriro wazimye. Moto umekwisha. Nurumva ko yaraye neza. Nasikia amelala sawa. Imana tugire gute. Je, huyu Mungu tumtende tena. Tumrudie utukufu. Tutokereze cyo. Utukufu ni wake tu. Hallelujah. Amen. Tuvuge Imana sho. Tunasema Mungu anaweza. Hana mbele data niuka wao haruguru. Hao ndugu zangu naitwa hapo juu. Mtoto wenzi. Wakashe juu Izera kile. jina lake. Na wewe hapo. Na alikuwa na ukua. Kile twako. Amen. Victor Père. Habari ya.